¿Quieres tener más presión de agua en tu casa? Te recomiendo instalar un equipo Rowa SFL después de tu tinaco para aumentar la presión en todas tus regaderas y salidas. Ah, claro, pero si lo que tú quieres es nada más darle presión a una lavadora, te recomiendo un equipo RW Mini 9, o bien presión a un calentador instantáneo, un equipo RW Mini 12. Si tienes dudas o preguntas, déjalo en la caja de comentarios y con gusto te las resolvemos.